gorngv liuz gouv fih liuz aengx mingh aqv. Aengx mingh tengx wuov mbuo nyei juangc laangz mienh, bungx yov doic, ninh mbuo ziec deix mienv, mienh dorn nor, ih ndorm oix zuqc mingh dangh. Aengx maaih buonc nor ninh jiex hnyangx nor, haiz lungh om-om nyei oc. Ih ndorm naaiv lungh juangv nyei. Yie mbuo Stockton naaiv, janx nyei เดือน 1 วันที่ 26, 2025 loh. Ziangh hoc mv zuov mbuo, gox jienv mingh aqv. Oix lunx mv duqv lunx aqv. Oix lunx mv duqv lunx, oix gox mv duqv gox aqv. Seix gaax, mienh gorngv gouv duqv hnangv nor aqv. Duqv nyungc baav ga'naaiv daaih, mbuo oix lunx yaac duqv nyei, oix gox yaac duqv nyei nor, gengh yaauc diex mv haih daic aqv. Zoux gong naaic yaac duqv duqv bun mbuo maaih oix zoux yaac zoux, oix nziaauc yaac nziaauc. Nyungc nor yaac maiv maaih nyungc gong bun mbuo. Only zuangx gengh gouv biouv hnangv, zoux ndeic hnangv, haih hnangv nor nyei aqv. Baac mv gunv baac wuov, taux ziouc mbuo siou zinh siou nyaanh nor ziouc kouv haic nyei oc. Lungh ndorm mangc mv buatc, mingh taux hitv deix mangc mv buatc nzuonx oc. Hnangv naaic nor, gorngv maiv zeiz dongh mbuo siou biouv siou nyaanh nyei ziangh hoc nor, youz lorh, oix mingh mingh, mv mingh yaac zaih deix nziouv deix yaac maanc mingh yaac mv benx haaix nyungc oc. Benx zoux benx gong-torngx mingh, yietc torngx yietc torngx, yie zoux ziangx liuz mbuo daaih duqv dingh aqv, nziaauc aqv. Mouc om haic oc, mbuo muoz-doic, yie mbuo Stockton naaiv namx haic nyei oc, zongc juangv haic nyei. Bieqc sienx nyei siang-hnyangx daaih loh. Mv nor, taux mbuo mienh nyei hnyangx aqv loh. Aengx maaih i hnoi buo hnoi hnangv taux mbuo mienh nyei siang-yietv ndorm loh. Yie mbuo yiem naaiv deic-bung daaih haaix hnoi yaac daaih siang-yietv niaa. Yie mbuo daaih mv maaih haaix hnoi daaih siang-yietv, mv maaih siang-nyeic. Daaih hnoi siang-yietv hnangv. Yie mbuo daaih haiz yiem haaix daaih haiz kuh yiem kuh nyanc nyei, daaih hnoi siang-yietv hnangv oc. Hnoi hnangv, nyanc orv, duqv orv nyanc aqv. Yie naaiv mingh liuz maaih loh, maaih orv nyanc loh. Mienh zoux gong nzengc loh. Yie mbuo mv zoux gong yaac mingh mbatc mbiauz loh, mingh mbatc mbiauz, mbiauz nyanc diux aqv. Ih hnoi biauv loh, mbuo mv gaax norm biauv naaiv yaac gau, mbuo muoz-doic aac. Caux yie mbuo maaiz biauv yiem mv ndau maah. Wuov zanc yie mangc gaax deix dorngx yaac daaih, daaih mv zeiz mbuo nyei yiem yunh nor, hnangv mbuo gorngv nor mv zeiz mbuo nyei biauv mv bei, daaih maaiz gau daaih mv duqv. Daaih mingh duqv dinh norm dorngx, se daaih guaix yiem guaix douz yaac mv zuqc mienh, mv zuqc mienh zunc mbuo oc. Loh, naaiv mbuo haih lorz duqv deix nyaanh nor nzueic nzueic, zuqc deix bun mbuo muoz-doic mangc gaax. Zoux haac se gamh nziex, haac se maah se benx naanc, maah zinh benx hlo, maah wuonh benx baengc, maah hnyouv sic orqv sic, jien beiv baengc sic, se yietc zong ih daaih ndam mienh ding goux mienh huv, se gorngv nyeic daaih haac se gaengh hiuv deix nyaanh loh naaiv. Deix janx-lauv nyaanh, deix janx-kaeqv nyaanh, nor naaiv hiuv niaa, Khmer nyaanh. Kaeqv nyaanh. Mv muangx singx zaangc zih ndeic, saeqv liuz singx zaangc zih ndeic, mv muangx singx zaangc zih en, mingh daaih jaa-zinh zorqv maaih haac se m'gorngv naamh mienh liepc fiem nyo mienh liepc eix, haac se m'gorngv singx daaih dorh haac se jaa-zinh haac se mingh tov dongh horngh dongh poux, sorqv maaih yietv maengc lungh zouh datc maengc fei juaqv saeng-dorh gingv zong huaa hoc bung yotv. Nyaanh, nyaanh, nyaanh. Naaiv Janx-Taiv nyaanh. Naaiv Janx-Taiv nyaanh. Naaiv Janx taiv nyaanh, baeqv norm gaengh kaeqv nyaanh. Loz haaix lorz duqv deix nyaanh nzengc saeng. Bui dorh nzuonx minc nzuonx daaih yietc zei cingv zienh yietv bin mv gaengh ginv minc i bin mv gaengh daaih taux buo bin zorngv cingv tauv nzoih daaih taux zipv. Ziangx loh, yie mbuo ziangx aqv, ziangx buo zei aqv nor yie mbuo. Buo zei hnangv gaengh ziangx lorqc. Ih hnoi mbuo taux ndau wuov Baulo biauv daaih loh, buangh doic samv deix hnoi. Jiex liuz ih hnoi, jaax juoqc jiex ih hnoi mv duqv, mbuo mv maaih orv nyanc loh. Ih hnoi nyanc liuz, ih hnoi nyanc i donx naaiv. Yie mbuo ih hnoi daaih aa loz mbuo naaiv biauv, ninh mbuo ziec mienv gaax, muoz-doic haaix dauh buatc liuz mbuo daaih ceix mbuo nyanc oc. Nyaam gorngv heix yaac ndorm nor zungv bun yietc nzormc nyei wuov. Diuh gaam gengh haiz kuv gauh, laengz zingh bieqc. Yie mbuo yaac mv haih zoux mv benx diuh gaam maah. Muoz-doic aac, nyanc oc. Orv biouv yaac maaih, jaa-gorngc yaac maaih, ngongh orv yaac maaih. Se gengh kuv, muoz-doic oc, yie nyei mv dungx zoux, nauz nyei nauz ganh peux. Nauz nyei nauz ganh peux. Nor mv zeiz mv dungx hluqv, liemh hluqv yaac mv hluqv aqv. Liemh hluqv yaac mv hluqv aqv. Yie nzauh daic mingh taux mienh biauv naaic hnangv ndor nor, mienh mv gaengh, mienh zoux jaax bun mbuo haiz nzauh suonv naaiv mbuo nyauv yaac nyauv mienh oc, wuov nyanc ziouc ganh peux. Nuqv ndoqc torngx, camv gaux. Deix mienh longx haah wuov, sekv-sekv nyei. Naaiv mbuo mbaac mbiauz loh, mv zoux nyungc liuz. Maaih zorc ziangx diux nongx deix oc, mbaac mbiauz. Mbuo mingh zueiz huaav wuov, ganh mingh doqc ndoqv wuov. Naaiv houx, houx, houx. Zoux ei loh. Ei loh naaiv zuqc caauv zuoqc mingh. Mbuo dauh dauh mbuo hiuv duqv kungx jienv nyiemz zoux. Gaengh mingh, baac hitv dangh 10 mong kungx ninh mingh. Yietc gau mbuo mv jangx zuqc caauv aqv. Caauv nyei. Mbuo gengh haih zuov nyanc aqv, nzuonx naaiv yaac hnangv naaic yietc dauh haiz nyungc, dauh haiz nyungc, mv zuqc nzauh. 10 dauh mbuo zorqv 10 nyungc lai. Gorngv waac nyanc mv haih zoux nyei, mv haih zoux nyei loh. Zoux nyei yaac mv haih zoux, zoux nyei mv haih zoux. Nauz maaih gong, nyungc gong nor mv daaih. Oix nyanc aqv zuqc zoux zouh. Oix nyanc orv zuqc zoux zouh. Oix mingh nziaauc sieqv aqv zuqc zoux nouh. Zoux mbuangz zoux taux zuangx, zoux laangh zoux taux dangx jaangh nor. Zoux mbuangz zoux taux zuangx lorqc, laangh nor dangx jaangh dorn daaih, zutv dangx yietc daic aqv. Muoz-doic, muoz-doic, ih hnoi gorx nyei dorn se gong yaac camv gau, njien-youh gau. Buo norm dungz nyouv, zoux norm dungz nqorngv. Ih hnoi yie zipv zoqc mienv nor, yie zoux domh sai hlo nyei oc. Yie duqv norm dungz nqorngv nor, duqv norm dungz nqorngv nor, jaam ziangx daaih zuqc hliangv aqv. Duqv heuc gaax. Zien naaic mbuo mingh ndiev deix, gunv mbuo maaih doic mbuo mingh ndiev jaam ziangx hnyangx, goiv ziangx nzueic haic dungx naaic. Janx hnyangx daaih jaav daaih naaic mbiouh mbiaangc nyei, mv benx mbienc mienv naaic. An jienv dangh ndortv nyei. Jorm jorm naaiv. O, cangv haic, cangv haic, zoux i dauh, i dauh, i dauh, i dauh, i dauh, i dauh, bun baengc i dauh dorh daaih dox nyei nzuih duqv. Mbaengx, mbaengx, maaih nyei, cangv haic, cangv haic. Daaih yie lorz mv buatc wuov dauh gux, gux maaiz nzuqc wuov. Dongh jiex ndaangc cangv haic aqv. Dongh jiex ndaangc cangv haic. Cangv haic. Nor, nyei wuov gengh se yie zoux tong la'bingx aqv. Yie zoux tong la'bingx hnangv niaa. Gorngv nyei, diuv ni hnoi loh. Mienh jienh mienh naaiv, hnyangx dungz nqorngv dungz nyiuv nor bun diuv hopv aqv. Jienh nor mv duqv hopv. Mienh jienh mienh yie mbuo duqv diuv. Yie mbuo liangv dongh yie mbuo duqv diuv hopv. Zoux sung yaac nongx nyei, dauh dauh yaac baengh orn. Ih hnoi wuov nor zoux gong zoux diuv mienh haaix ndortv gong nyei wuov. Daaih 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 daaih, jaax yaac diuv jaax nyei. Baengh orn ziangh hnyangx oc. Diuv naaiv, diuv naaiv mbiaauc nyei, mv baac mbuo hopv nyei tengx ga'naaiv fai oc. Daaih yie mbuo hopv. Deix, deix naaiv gengh deix nor gorngv heuc zingh nqaai yie bun sieqv dorn nor maah. Ga'naaiv, yie buoz zungv zinx loh. Yie buoz zungv zinx loh. Yiem dauh loz nyei biauv aac, taux daaih naaiv diuv nquin aqv, mv haih zoux gong aqv. Yie zorqv zuiz guangc aqv. Mv baac nyungc naaiv ninh mv ndongc nyungc mbung. Naaiv lorqc aqv, mv dauh lorqc aqv, lorqc mbie bun ninh fai diuv aqv. Wuov, mbuo yie mangc baaux. Yie mbuo mv duqv lorqc, yie mbuo gong zien nor yie mbuo mv duqv lorqc. Hov gauh diuv guin nzengc aqv, mangc mba'loz mbuo zoux daaih nyei biauv daaih haaix dauh zoux hlo lorqc, daaih biauv haaix dauh zoux hlo. Mangc gaax yie hnyangx, mangc gaax yie. Ninh mangc yie mangc ninh aqv. Mbuo daaih saa, mbuo daaih saa. Mba'loz nor, mba'loz nor, loz nor. Zuqc zuotc ninh mbuo nyungc beiv lorqc naaiv. Zuotc ninh nyungc nor wuom lamz haic. Ih hnoi wuonh seng bienh zoux lai zoux hnaangx nyanc, dorh orv nyanc. Mbuo mangc gaax yie hnangv nor zoux oc. Naaiv se dungh mbietc caux dungh nqorngv-famv aqv oc. Mv maaih yietc deix orv oc. Dungh mbietc caux dungh nqorngv-famv hnangv. Liuz, maaih deix ninh mbuo haaix dauh zoux haaix nyungc lai, dorh nyungc lai yaac mv hiuv aqv. Yie daaih mangc jienv nyei zoux gong zoux hnangv. Yie maaih nyei gong, yie gong camv deix, yie maaih i zoux duqv i nyungc lai oc. Ih hnoi aqv, yie zoux duqv i nyungc lai. Ih hnoi naaiv kuv nyei aqv. Mbuo mangc gaax, kuv yaac hitv deix gaax nzengc fai zengc oc. Mv zuqc nzauh. Mbuo mangc. Mingh samh hnoi, samh norm dorngx haic aqv. Maiv yietc dauh gengh, maiv dauh gengh zoux duqv. Aav daaih bun yie seix gorngv, gengh haiz kuv yie sungv bun baeqv nyaanh ninh mbuo oc. Mv haiz dauh mbuox yie gengh. Seix gorngv yaac maiv yietc nyungc horpc. Yie ganh nyei biauv yaac, yie ganh nyei biauv yaac zoux gau yaac daaih mv duqv aax bun muoz-doic kuv mingh guangc ziangh hoc, guangc ninh mbuo qaqv hnangv duqv aax kuv. Laaix zuqc mbuo ganh zoux daaih maiv ziangh hoc oc. Jangx gau dunh nyuv maaih norm, yie cuotv mingh jangx daaih hnyangx ziangx yaac mbuo baeqc yie naaiv. Yie daaih paaix zoux i maengx hnangv. Opv daaih hitv deix. Hello, muoz-doic. An ndorm nziouv hitv yie mbuo nyanc orv, nyanc deix orv naaic wuov ngongh orv, hitv naaiv benx dungz orv. Dungz orv ziqv daaih, buatc liuz muoz-doic aac, loz mbuo ziex mienv. Jiem-sinx, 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 loz mbuo heuc jiem-sinx. Mbuo muoz-doic daaih caux yie mbuo nyanc orv, yiem jiem-sinx nyei biauv ih hnoi naaiv. Nyanc orv, hopv diuv, hopv mbie, nyanc orv, diuv mbie, ziqv orv, dorh orv. Yiem jiem-sinx nyei biauv. O, meih dauh nzuqc lai meih mv bietv aqv loz? Dauh nzuqc lai mv zoux haac? Mv zoux, yie mbuo mv zeiz gorngv zoux lorqc, qouv fai nor, dorh nzuqc lai qouv fai mv qouv nor lorqc. Mangc gaax yie mbuo dauh 朋友 ninh zoux duqv yietc caeng nyei deix kuv gau aqv. Kuv dingc aqv, mv zeiz gorngv kuv gau, kuv daic. Mv zeiz oc, mv daic oc. Kuv daic nor mv daic. Mv daic oc deix naaiv. Kuv dingc aqv nor. Mbuo Việt Nam muoz-doic gorx-youz aac, mbuo deix mbuo mangc oc, ceix mbuo nyanc orv, nyanc orv, nyanc orv. Mv deix naaiv buonv seng bienh daaih taux jiem-cin mbuo nyei biauv. Mv haih zoux hnyouv lorqc mbuo naaiv. Hnangv mienh gorngv daaih taux daaih, guaix daaih aqv, mv haih zoux hnyouv nyanc lorqc. Buonv seng bienh opv dungz orv ih hnoi aqv, opv orv mbungv dungz nyiuv. Mbuo mangc gaax ndongc haaix kuv oc. Dangh ceix mbuo nyanc oc. Ih zanc mv caeng naaiv ninh mbuo zoux wuov orv beu, orv beu, orv njunc, orv beu wuov dau dau daaih. Orv fapv wuov maaih ziex nzangh ziex yiemc nyei orv naaiv kuv dingc longx mbuo muoz-doic aac. Buatc liuz mbuo daaih ceix mbuo nyanc oc, nyanc oc, nyanc oc naaiv gengh nzueic dingc aqv. Mv caeng hnangv lorqc, kuv jiex. Muoz-doic daaih ceix yie nyanc. Mbuo mangc ndongc naaiv jiem-cin nyei biauv hnangv, mbuo mangc gaax ninh nyei jaa-sic nor, se gorngv heuc 10 dauh mienh daaih yaac nongx nzengc aqv. 100 dauh nor se mv gorngv, 10 dauh lorz 15 dauh daaih maaih nyanc maaih zoux. Gorngv camv haic haeqv yie haeqv ninh, mv gorngv 100 lorqc. Biaa dauh lorz 10 dauh zoux gong nyanc hnaangx, mv dungx daaih mv deix nzaeng naaic. Yietc dauh ngongh naaic njiec daaih yie mbuo buix dangh muonc nzengc. Mangc gaax nzuqc naaic nzueic mv nzueic, naaiv nduov maaiz daaih deix nzuqc naaiv. Naaiv zungv 20 ndorn naaiv, naaiv yie gorngv mbuo zoux daaih naaiv yie fungc maaic nor, 20 ndorn naaiv. Mv duqv 50, 100 yie fungc maaic naaiv. Daaih ninh buatc ninh tuv nor deix nor naaiv, faaux jaax nor. Faaux jaax mbuo mv maaiz lorqc. Laengz zingh, laengz zingh gengh yaac jiex mbuo muoz-doic gorx-youz. Ih hnoi naaiv nyutc yaac nzueic, lungh yaac nzueic. Gau, yaac cuotv nyutc daaih ziux ziux nyei, yiem hnyouv haic loh. Hiuv yie mbuo jiem-cin bun ga'diuv hopv ga'nquin nzengc aqv ih hnoi. Mangc mv nangc zien mi'aqv. Gorngv heuc sieqv dorn daaih nor mangc nor zien deix, yie norqc jangc dorn mangc mv nangc zien, dorh ninh zungv mangc mv zien aqv. Duqv jangc dorn sieqv dorn mbuo gaax. Mv deix i dauh naaic yie mangc mv zien aqv. Mangc mv zien duqv sieqv dorn mbuo jangc dorn nyei. Mangc buatc maaih jienv lui-guaan nyei, mangc buatc mv zeiz. Dauh dauh mv gaengh buatc norm cunx tong yaac fai? Naaic mangc hiuv naaic. Norm cunx tong yaac naaic dangh gux nor. Se dorn mbuo mienh hoic, mbuo mienh hoic, mangv naaic benx janx waac, oix mbuo mienh waac. Oix, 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 mv duqv mbuo mienh.